Через интернет. Так, үтүө күнүнэн, күндү коллегалар. Тымныы халлаанынан, дьэ наконец-то кыһын кэлбитинэн барыгытын кэлэн иһэр хаҥа дьылынан. Дьэрэ хаспытыный, хас киһи киирдэ? Сколько нас человек? Так, хаспытыный? Үрбөйүс. А, что-то нас мало. Буолла. Үрбөйүс буоллубут. 25. Ага, кып-кыратык кэтэһэтиэххин хаалыаҥ дии, потому что бүгүн семинар программата улахан боппуруостар элбэхтэр. Онон бастатан туран отон барыгытын дьэ бу сылга биир улахан семинарбыт саҕаламмытынан коллегаларбытын барыгытын эҕэрдэлиибин. Билигин хаҥа технология киириэхтээх, биһи бу библиотекардар маны олох барытын баһылыахтаахпыт, онон итинник хаҥалыы регистрацияланан бүгүҥҥү турукка хас киһи регистрацияламмытын этиэхпит. Так, онон итинник семинардар буолуохтара диэн сразу туһулаан бэлиэтиэхпин баҕарабын, онон итинниккэ форматка үөрэниэхтээхпит. Ото биһи үөрэннибит диһин бат бастаан зумунан тэрээһиннэрбит бараллар. Так, чэ бастатан туран билигин биһиги түп-түргэнник кыра информация этиэҕим. Значит, бу мин сүрүн болҕомтом эһиэхэ этэрим диэн хамнаска. Так, основной персонал хамнаһа акылааккыт 3% үрдээтэ. Үрдүүр, бу ол онно үһэтин, бу үрдээһинигэр хаччы ааҕыллан ааҕыллан ити барыахтаах. Баралик ааҕылла турар һэп, потому что билигин культура штатное расписаниебытын бигэргэммитинэн, 3% үрдээбиккитинэн хаҥа расчеттаан биэрдилэр да билигин на сегодня баттаммыт хаҥа баттаммыт хэптэ хаччыбыт ол иһин пока хамсылик бу неделяҕа онон бу неделяҕа очень будет насыщенный баҕайы онон итиник ааҕааһын перерасчет онон коллеги олох туохтаргытын олох вовремя исполнительскай дисциплинаҕа олох хебилиинда олох быстар мөлтөх өтүн мин уһун этэ турбаппын так итиннэ эмиэ болҕомтоҕутун хатаарын диэн туһулуубун сөп так онон буоллаҕына хамнаскытыгар ити үөһэттэн ити возмещениетын хаччыта кэлбитинэн барар 22 сылга үрдээбит акылаакка быйыл штатное расписание оннунан хаалар хамнаскыт хаччы кэлэр түгэнигэр хаччы перерасчетка түгэнигэр эрэ хаччы кэллэҕинэ на 22 году тоже будет перерасчет пока нету онон сразу онну бэйэҕитигэр хайаан кэбиһиэҕит сөп ол аата кыра кыра маннык хамсааһын баар буолуоҕа незначительно на 22 году особенно по филиалам кыра кыра маннык үрдээһин баар аҕыйах Һээп, чэһитинник 3% үрдээтэ. Аны буоллаҕына туохха комплектование хаччыта хойутаан кэллэ ити сессиянан бигэргэнэн подписка барда на первое полугодие подписка барда барда комплектование буоллаан хаҥа били хамса хаччы хамсаан ол аат кинигэҕит кэлэр сылга биирдэ били айаннаан кэлэр манна но отчуота сүүрбэ биир сылынан барыаҕа онон минимальный потребностьпытынан олорон били бэйэбит бу били сыл хаҥатыгар былааннаабыт комплектование чааһыгар хаччыгыт барыта көрүлүннэ на подписку и на комплектование только хэп вот чэ он эти по фото эттим сөп оннуттан бүгүн барыгытыгар бары билэн олороҕут оттон ким метод отдел заведующая Надежда Константиновна Кузьмина бэйэтин баҕа өттүнэн заявление биэрэн уурайда так бу манна буоллаҕына заведующайынан Мария Ивановна Томская киирдэ туох прав туох дошкольнай өттүгэр опыттаах методистарга методическай үлэнэн үлэлээн кэлбит киһи онон прошу любить и жаловать онуттан барыгытын билиһиннэрэбин онутан кинини кытта үчүгэйдик үлэлэһэргитигэр бэйэм баҕа санаабын этэбин онон коллегалар итиннэ. Эми методический үлэҕэ итинне олох активно еще ди бары кыттыһан иһиэххитин наада. Уонна буоллаҕына оттон ити туу бэлиэтиибин эрдэти холо бүгүҥҥү семинар эрдэ кэлбитэ ссылката иһин барбыта регистрацията, ну ити аһара аҕыйах киһи регистрацияламмыта. Это суббота 14 эрэ киһи ди. Холо нас работников основной персонал, основной только персонал төрдүттэн тахсаҕат ти коллеги. Анаан көр даже не половина. Онон буоллаҕына эһиги наадалаах ханна наадалаах информацияны меж пальцев пропускаете, а то, что не надо, сразу билэҕит. Онон ссылка биирдэ барда, все, ссылката ыытыҥ диэн вопрос туруһуохтаах. Онон итинэ баһаалыста итини нужный информ для группа диэн туохха нааданы наадалаах тугу ыытарга информацияны эһиги чтоб сразу көрөн отслеживали. Онон итиннэ баһаалыста вниманиеҕытын эмиэ туһулуургутугар этэбин. Чэмиэхэ кылгастык итинник походу онтон вопростар буоллахтан отон хайыахпыт биһи билиини бу туохпутугар бардыбыт эмиэ хаччыларбыт хаччы боппуруоһугар уонна билин 11 чаастан культура управлениетыгар управление культурага туох боппуруохтаах планеркабыт. Чонон бүгүҥҥү семинарга ситиһиилээх үлэни баҕарабын уонна оттон манан бүтэбин аһар уһаарыкын. Чэ Даша тылы кимиэхэ биэрэбит? Мария Ивановнаҕа кини хайаны талыаҕа. Чэ, до свидания. Звук бэрдэ, миэхэ уох. Бар, бар. Иһиллибэт. Миэхэ иһиллибэт. Иһиллибэт аһаа. Атуудаһар элик. Неполадки. Кыратык кэтэ. Хэп хэп. Иһиллибэт Мария Ивановна. Мария Ивановнаны организатор гынан ээһий дөччө биирдэ көрдөрөр буолун иһитиннэрэр. Ол бастакы эбии выступайдыбыт. Петрович, организатор Мария Ивановна гынан ээһий дөччө биирдэ выступайдыырбыт. Ол биир демонстрация экрана бар, биһиэхэ билигин. Билигин выступайдыахпыт кэннэ. Кинен организатор буоллаҕына биирдэ хайанар буоллаҕа диде. О, иһиллиэхтээх. Обязательно хас организатор курдук выступайды дьоннор бартын организатор гынан аһыахтааххын. Это Бьена, Zoom вот не позволяет пока. Икки биир аккаунтан хас да киирээччибин. Үтүө күнүнэн. Иһилинним да. Иһиллэр. Аха. Хала хоҕус иһиллэҕин. Это телефон выключила. Так, технические неполадки. Этим буолан ылааччыттан. Так, өссө төгүл үтүө күнүнэн. Онтон бэйэм билиһиннэрэр буоллахпына, Изабелла Ивановна эттэ диэбит да, Томская Мария Ивановна диэммин. Бу методическай отдел заведующийынан ананан үлэлээн эрэбин. Бүгүн буоллаҕына бастакы эһигини кытта мин бастакы семинарым буолар. Семинарга уопсайа 30 киһи регистрация ааспыта. Но манна зумунан көрдөххө участниктарбыт төрдөн киһи киирэн олорор. Баҕар ким эбит регистрацияны ааспакка быһаччы ссылканан зумҥа киирбиттэр баар буолуохтарын сөп. Манна манна туох ким киирэн олорорун миэхэ кэлин этээриҥ диэн. Потом семинарга эти регистрация ыытарбар через сайт оҥоһуллан ыыппыта онно туга программата уһурулла сылдьар көрбүт буолуохтааххыт бүгүҥҥү семинарга биэс выступление баар ол курдук организация и современные технологии работы библиотек с молодежью диэн теманнан Анатолий Аркадьевич Москваҕа баран кэлбит тэрин туһунан Москваҕа баран көрбүт опыттарын туһунан билиһиннэриэҕэ. Салгыы бу кэлэр сылга кулун тутар ыйыгар аттестация буолара күүтүллэн турар. Аттестация туһунан эһиэхэ бэйэтин иһитиннэриитин оҥоруоҕа Саргылана Федотовна. Аттестация онтон ааһар хас биирдии үлэһит 5 сыл иһинэн түмпүт үлэтин, 5 сыл иһинэн таһаарбыт проектарын, туох баар ситиһиилэрин барытын мунньан аттестацияҕа портфолио оҥорон киллэриэххит. Ол туһунан эһиэхэ бэйэтин кылгас методическай сүбэлэрин рекомендация быһыытынан Алена Павловна иһитиннэриэҕэ. Онтон салгыы бу быйылгы сылтан, бу декабрь ыйтан сыл устата ярмарка библиотечных идей диэн проект бараары турар. Бу проект туһунан билиһиннэриэҕим бэйэм. Ол кэнниттэн бу сайт библиотеки как главный элемент цифровой среды современной библиотеки диэн теманы эһиэхэ эмиэ иһитиннэриэҕим. Программабыт ити курдук. Бүгүҥҥү семинарга Бэйэҕитигэр тугу эмит туһалааҕы ылыныаххыт, бэйэҕитигэр хаҥаны билиэххит-көрүөххүт диэммин эрэнэбин уонна үлэбитин саҕалыырбытын көҥүллээн. Бастаан Анатолий Аркадьевичтаахха тыл биэрэбин. Мария Ивановна эппитин курдук Сергей Петровичтыын Москва бу үрдэттис Саҥата кыптыра. Үрдэттис дьыала Москва на базе Российской государственной библиотеки молодежи стажировка буолла ити күннээх онно чэрчитинэн бу библиотекалары кэрийтэлээтибит, көрдөрдүлэр хайдах олороллорун. Бастакы күммүтүгэр ото тиийээппитин кытта сразу Детская библиотека, Российская государственная детская библиотека сылдьыппыт. Ону бу аахпыт курдук биһиттэн, ото бу хака иһиттэн уон киһи бараһырта. Улуустартан бааллар, туох Дьокуускайтан Хаама элбэх киһи Дьокуускайтан барбыт этэ. Ону бастакы күммүтүгэр детская библиотека аһарыттыбыт. Кэпсээтилэр хайдаҕын бу Наталья Станиславовна диэн специалист кэриэтэн кэпсээбитэ. Бу улахан диэн олороллор это бу туох жилой дьиэ быһыылаах бастакы этээһигэр бастакы бастакы үс этээскэ Бу Орохторбут манна мустуохтаах иккиһинэн түһэрбиппит өлүөнэ икки группа курдук подгруппа курдук буолан хаалбыта. Бу библиотекалар өһө киирээт бу туохта дизайннан барыта общий концепциянан оҥоһуллан барыта хибээстээх бэйэ-бэйэтигэр Маннык терминаллар элбэх, конечно, туохтара үбүлээһиннэрэ үчүгэй быһыылаах. Бу барыта мебеллэр на заказ оҥоттороллор. Туох билиэнэ бу просто туох көнө буолбатах. Бу эти тоҕо эрэ дизайнер волна Кинилэргэ аһара элбэх, көрдөххө. Маннык помещениелара, пространстволара элбэх. Арааһыттан ити хаамай аан дойдуга хаамай улахан детскэй библиотека буолан Маннык көрөргүт курдук. Бу кукольнай эми театрдарын диэн быһыылаах үчүгэй баайдык витрина ыйаан тураллар. Биһиэхэ да итинник хабаар эбит диэн ааппыт. Оҕолор хартыыналарын эҥин маннык ыйаан тураллар. Художественнай студиялаахтар, оҕолор кэлэн дьарыгыраллар. Бу үлэлэрин барытын бу этээс аайы коридордарыгар маннык хартыыналар оҕолор үлэлэрэ барыта ыйанан турар. Бу хос аайы киирэн бу Наталья Станиславовна барыларын это кэпсээтэ. Хайда үлэлииллэрин, хайда олороллорун интэриэһирдэ бары. Алло. Иһиллэр да. Звук куткар абаатик иһиллэр. Вот это микрофон, вот мөлтөҕө оскуола Через микрофон Илья Аркадьевич бэйэҥ телефоҥунан киири өттө иһиллиэҕэ хаҥан. Ити бу табличкаларыгар «Зал литературы на иностранных языках» диэн бу суруллан турар аллараа сир бу шрифт Брайля уонна бу кнопканы баттаатаҕына били туоҕунан голосовойунан этэр били для этих батта слабовидящих Оо, мэһэйдээх паай буолар Никола. Тохтоо. Компьютер гараарыҥ звугун оччо мэһэйдээбэт. Вера, маннык буоллаҕай хайдаҕый? Иһиллэр. Үчүгэй буолла. Аны демонстрация көстөр. Ой, Мария, звук включи. Күндэйэ. Эн ити жетона кибиттим ол. Ээ, бэйэм кимин кириэхтэй? Да, дальше баран Бу помещениелар элбэх, зданиелара киэҥ, барыта кэпсииллэр. Манна специальный дизайнердар кэлэннэр бу залларын киэргэтэллэр эбит. Холобур, мероприятие буолар гыннаҕына кэлэллэр уонна бэлэмнииллэр бартын онтон сразу хомуйан иһэллэр. Бу көрүгү курдук хаамай кыра ааҕааччыларга эмиэ туспа хостоохтор манна киирэн кулуу дьоннорун кытта диир курдук. Баран иһэр, баран иһэр. Бу эмиэ мероприятие ыытар помещение оҥорбуттар туох диэн конкурс биллэрбиттэр дизайн бу туоҕунан сказка бу остуоруйалар мотивтарынан помещение туоҕа дизайна ону буоллаҕына Санкт-Петербургдааҕы команда кыайбыт уонна бу специально кэлэн ол дизайнерын бэйэлэр бу инсталляциялаан биэрбиттэр. Бу истиэнэлэрин бүтүн остуоруйалар персонажтара уонна даже мебеллэригэр кытта идентикэйдэрэ түһэр. Кинигэ хранилищелара барыта бу били сүүрэ сылдьар стеллажтар. Элбэх кинигэ баар. Бу көрөргүт курдук ол дизайнерыгар ол потолоктара кинити волна курдук тоҕо кинилэр талбыттар. Бу трансформер помещение эмиэ туох мероприятие буоларынан көһөрө сылдьаннар остуолларын аҕырыталлар, ити мебеллэрин. Так. Онтон иккис күммүт үөрдэ ол туохпутугар библиотека молодежи тиийбиппит. Бу туохтарынан отделларынан тус-туспа исписэлиистэр кэпсээбиттэрэ, онон в основном ити биир киһи кэпсээбитэ. Так. Наталья Викторовна диэн. Бу таһыгар буоллаҕына кинилэр кинигэлэр барыта туох электроннай учуотка турар, онон бу станция книга возврата диэн дьиэҕэ помещение библиотекаҕа киирбэккэлэр эрэ манна угаллар, ону электронно считывайдаан бартын ол туохтан ааҕааччыттан иэһэн-хотон кэбиһэр туттараллар маннык кэлэннэр. Онтон бу кэнниттэн обработка барар. Били дезинфекция. Били туох баар Выдача. Маннык. Кэлэн баран бу биир оборудованиета бу киирээт полга турар эмиэ. Бу манна буоллаан электронный билеттара, читальный билеттара барыта электронный. Ону ол электронный билеттэрин приложение гынаннар бу кинигэ талан бараннар холоро баран алыктарын хөп хакастаан бараннар Уонна бу ханнык эрэ бириэмэ кэлэн ылыан сөп бу холоро ящиктары бэһис, алтыс, сэттис, ахсыс, тохсус диэн холоро маннык талан холоро алтыс ящик угаарыҥ диир онно онно кэлэн уже хааһына эбит холоро киэһэ үлэтиттэн баран иһэн ылан ааһар эбит. Итини эмиэ сэргии көрдүм холобура. Бу киирээт холлара. Көрү Онон биһиэхэ ол би маннык электронный хартыына көстөн баран турар дии. указателлэр Презентацияҕа көстүбэт. Биһиги турар. Слайдаҕыт уларыйбат дии. Киирээт кытта турар мероприятиялар хаһан буолаллар манна мероприятиялар өнөр элбэх буолар эбит ол иһин туохтара хаһан даҕаны итини кураанах турбат оннук же бу Слайда уларыйбат. Отой. Э, Көстөр даҕаны. Көстөр дуо? Атын слайд уларыйда. Эри дальше. Кэллэ кэллэ ол мышкан көһүннэ. Таманны көрдөрүөм, ол улахан куттаабат. Аха. Запуск демонстрации ыытан баран көрдөрүөхпүтүн дуу? Детская библиотека бара турар пока. Трансформер постера. Кэллэй книга возврат уонна книга выдача оборудованиета. Бу доскалара, бу доскалара, ити били эппитин курдук мероприятияларын ити хуруйан тураллара, ити тура. Так, манна кэллэҕит да. Отобо эмиэ холларыгар бу зарядка для твоего телефона диэн эмиэ бу ким баар кэлэн эмиэ зарядкалыан сөптө. Туран ким баҕарар киирэр QR код көрдөөбөттөр. Доступная среда диэбит курдук. Бу автоматическай книга регистрацията кинигэ талаҕын. Олор биэс кинигэни талан бараҥҥын кэлэҥҥин туохха читательский электронный билеттэн прикладывайдыын уонна биэс кинигэни ити книга диэн эти прямоугольник ууран кэбиһэн оччоҕуна сразу автоматически эйиэхэ суруйан кэбиһэр. Ону ол кимиэхэ ити Значит. обслуживание аҥын уруттараңын хатаабаттар бэйэлэрэ ити кэлэннэр. Аны туран максимум на руки холуур одновременно биэс эрэ кинигэни биэрэллэр. Бу иностранная литература аха туаҕа аха барта омук тылынан суруллубут кинигэлэр онтукайдарын закупкабытыгар эрэйдээхтилэр потому что биһиэхэ били омук һириттэн ыларбыт бобуулаах дии ол иһин. Так, помещениеларыгар буоллаҕына барытыгар аны туран уу чуумпу. Бастаан туох били Аныгы туоҕунан ирдэбилинэн диэбит курдук чуумпуну тутуспат буола сатаабыттара ааҕааччылар бэйэлэрэ кэлин бэйэлэрэ чуумпуну тутуһар буолбуттар диэн буолбута. Онно специально туспа помещениелаахтар именно улаханнык аҥаран кэпсэтэн обсуждать биэриҥин. Ону бу туохтара хас хас зал аайы маннык электроннай бу книга выдача оборудование турар. Аны ол лифт көстөр ити кыхааларыттан били заказтаммыт кинигэлэрин иһинэн үөһэ таһаараллар. Барыта лифт баар эми алларааттан тахсан. Журналларын оформлениетыгар хаһыаттарын хаһыаттарын маннык ыйаан тураллар эбит Аны иһэрдии көрдүүртүн. Бу точка чтения диэн баар. Ити именно ити хостор улаханнык кэпсэтэллэр. Обсуждение эҥин буолар диэн. Уонна аты барыта уу чуумпу. Баран иһэр, баран иһэр, элбэх. Музыкальный подвал. Бу музыкальный подвал именно бу молодежь аһара мустар помещениета манна Сөбүлээнин дьоннор. Барта ол истиэнэ барта ити пластинка диэн Грамм. Грамм пластинка итинтэн талаҥҥыт холобур специально хос баар ону киирэҥҥин истэҕин бэйэҥ. Звукозапись помещениелаахтар туспа эмиэ онно исписэлиистээхтэр онно олорон монтажтаан биэрэр барытын. Так, медиалаб диэн эмиэ помещениелаахтар хостоохтор. Манна буоллаҕына 3D моделированиенан дьарыктаналлар, фотошоп, ити видео видеоредактордарынан эҥин дьарыктаналлар. Манна ол Айтишниктар мунньаннар ол бараас күрэхтэргэ кытталлар эбит, проекторы оҥороллор эбит. Уонна 3D моделькаларын холобур оҕолор бэйэлэрин оҥорбуттарын сразу печаттаан биэрэллэр эбит бэйэлэригэр принтердаахтар. Бу художник кабинет художника диэн именно туспа эмиэ помещение. Манна именно бу уруһуйга аналлаах литература ууруллан турар уонна художник кэлэн туораттан художник кэлэн манна бэйэтэ оҕолору кытта дьарыктанар эбит, ото дьону кытта дьарыктанар эбит. Баран иһэр, баран иһэр. Электронный кинигэ сразу итиннэ туран ааҕыахха истиэххэ сөп аудиокнигаларын Ону бу оҕолорго мин диэн аналлаах эмиэ маннык ааҕалларыгар диэн. Кыра ууга оҥорбутта. Ничего это не. Уонна стеллажтара барыта намыһахтар. Именно доступная среда инбэлииттэргэ аналлаах холобур для людей с ограниченными возможностями диэн именно кресло-каталканнан иккардынан ити киэҥ онно били ол креслонан сылдьан эрэ илиилэрэ тиийэрин курдук ити намыһах полкалар тураллар. Бу редкой книги диэн эмиэ туспа хостоохтор. Антона Левкина уллаҕа Бу именно аһа бу туох туһунан кэпсээбиттэр бу ног ааһалларыгар иҥин специальнай бу инвалидтэр обществолара кэлэннэр кэриэллэр эбит. Ити киирэр сирдэрэ эҥин барыта без порога кинилэргэннэрэ. Уонна кинилэргэ именно доступный бу уонна бэйэлэрэ аудит курдук оҥороннор биэрэллэр. Уонна кэпсээбиттэрэ. Так. Оттон бу киһи Бу киһи именно комплектованиенан дьарыктанар. Аны туран кинилэр комплектованиеларын буоллаҕына именно молодежь туохха хайдах литература наадыйарый диэн туох мероприятиелар ыыталлар эбит там слэм ааҕыылар эҥин диэбит курдук именно онон выявляйдааннар кинилэр хайдах литератураны атыылаһалларын опрос опрос курдук оҥороллор именно мероприятиеларынан. Оттон бу уол комикстарынан дьарыктанар. Туспа хостоох эмиэ комикс, онно буоллаҕына эмиэ оҕолор мунньан обсуждение бөҕөтө буолар уонна эмиэ также хайдах комикс билигин актуальнайын, хайдах комикс туохха атыылаһыахтаахтарын барытын бу уоллара суруйан биэр, оҥорон биэрэр. Бэйэтэ инбэлиит буолбунан Александр Кунин. Методичка оҥорбут диэбиттэрэ дии именно билигин хайдах комиксы атыылаһыах атыылаһарга диэн. Маннык сайт бар, комикс центр. Даже манна киирэн көрүөххэ. Оттон дьэ бу киһини туохха аҕалбыттарын өйдөөбөтөх. Именно бу современное искусство бу библиотека туохха нааданый диэбит курдук. Дьэ ону киһитэр именно современное искусствоҕа литература той аҕыйах диэн. Ону бу туох бу выставкаларнаан иҥин сылдьан туох литература иҥин көрдүүр эбит бу бу ол биһигдэрбит саҕана Дьокуускайтан бу Айар Надежда Зиновская диэн руководителлээх выставката буолаары турарын биир барбаккытта диэн ыҥыра сатаабыта. Икки киһи барда булахпыт Барбыттарын суох билэрбэтэхтэрэ. Уже били туох ограниченный киһи диэн билэрбэтэхтэрэ. Уонна туда по библиотекам ырыттыбыт. Тургенев киинигэр бу икки зданиеннан олороллор. Онтукайдарын ити килбэ муннугунан туох оҥорбуттар переход. Онтукайдарыгар уже кафелаахтар эҥин. Читальный заллара. Матайдар үлэҕэ киирбэккэ турар диэбиттэрэ, сотору киириэхтээх. Интерактивнай туһана диэбиттэрэ. Меценаттар хастарын Боярина Морозова коллекция. Бу манна эмиэ бу туох мероприятиелар буолар помещениелара. Дом музей Гоголя онтон барбыппыт. Манна Гоголь экскурсиялар буолаллар бириэмэтинэн онно Гоголь бүтэһик күннэрин в основном кэпсииллэр, хайдах олорбутун, хайдах Өлбүтүн бу тугу да тыыттарбаттар манна. Күнү быһа мертвые души кэпсээн тал. Бүтэһик күммүтүгэр Смарт библиотека ыраах центртэн ыраах баайырга баар. Манна эмиэ итинник возврат эмиэ электроннай помещениелара киэҥ да киэҥ. Түннүктээх курдук киэҥ баҕайы. Трансформер диэбиттэрин дьарынна туох сыана курдук оҥороллор иҥинэ эбит. Виртуальная реальность хостоохтор манна элбэх класстардаахтар кыра-кыра маннык класс помещениелар онтугар эмиэ волонтердар кэлэннэр бу оҕолору кытта дьарыктаналлар кылаасса. Бу смарт няня диэн баар, онтукайдарыгар эмиэ куораттан кэлэн баспытаатал кэлэн оҕолор кытта дьарыктанар эмиэ. Ону төрөппүттэрэ көрөн олороллор, кини оҕолору кытта дьарыктанар. Барыта электронная эмиэ регистрация, выдача. Маннык эмиэ туох шумоизоляциялаах маннык кабинкалар именно конфиденциальный кэпсэтээ били маннык разговор диэххэ телефонна иһирдьэ киирэн холобур мероприятие буола турар буоллаҕына манна киирэн кэпсэтэллэр били хаҥалара иһиллибэтин диэн биитэр икки буолан сирэй-сирэйгэ олорон кэпсэтэллэригэр аналлаах шумоизоляциялаах кабинкалар. Комикс. Комикс. Бу Ахматовский балкон диэн манна Ахматова хоһоонноро аудио иһиллэ турар. Холбоотоххо иһиллэр манна киирэннэр бу именно Ахматова туоҕана именно киниэхэ аналлаах помещение. Бу киэҥ кафелаахтар бэйэлэригэр Конференц-заллар конференц-зал манна истиэнэтэ эмиэ шумоизоляциялаах, эхотоһуох специальнай истиэнэлэр. Бу онно рядом олороллор. Онтон бу хаамай главный библиотекабытыгар эмиэ экскурсия оҥорбуттара. Читальный заллара. Большой читальный зал. Специальный пробуунан кирэллэр, специальный приглашениеннан эрдэттэн ыыталлар эбит. Мээнэ дьонноро киллэрбэттэр, барытыгар охрана, этээс аайы охрана. Бу генеральный алфавитный каталог диэн эмиэ баар. Манна полный хас этилэр этэ? Төрдүн миллион этэ. Эттэн миллион. Эттэн миллион этэ. Барыта маннык ыскааптарынан туолан турар. Ремонт буола турар. Уонна редкие книги. Барыта илиинэн суруллубут уруһуйдаммыт кинигэлэр. Царской коллекциятыттан, царскай коллекцияларыттан. Маны буоллаҕына бу кинигэлэри любой киһи читательскай билиэтинэн заказтаан ылан көрүөн сөп диэн. А так на вынос биэрбэттэр. Барыта бу кинигэ хранилищеларыттан автоматизированный бу доставщик. Специально Германияттан специалистар ыҥыранна маннык проектанна аллара это бу. Ол хас 17 этээс барыта хранилище, книгохранилище. Ол тухары бу барыта автомат үүрэр. Олор аллара ханна эрэ залтан ол туох капсула курдугунан хакастыыллар. Онно кинигэн кинигэлэрэ бу манна баар, маннык маннык этээскэ баар диэн барыта распределение, барыта автоматизированные функциялар. Еще онно эмиэ эргий көрдүү. Телефон ити курдук. Кылгастыгар. Диэн эбиттэ. Вопростаах буоллаххытына. Биһиэхэ биһиэхэ ити көрбүт көрбүккүтүттэн тыл киллэриэххэ сөп дии санаатыгыт? Бу бу в условиях сельской библиотеки. Это, конечно, Москва, но Итиннэ туохтар мин сэргии көрбүтүм именно кинигэ дезинфекциялыыр оборудованиелаахтар. Биэс күн сытыарбаттар карантиҥҥа. Кинилэр нугаллар где-то секунд 20 да? Үс кинигэни одновременно дезинфекциялыыр. Онно сразу туохха выдача биэриэххэ Быылыны бары ыраас биэрэбит тугайдара. Өссө ким туох ыйытыылаах? Так, презентацияны ыытаарыҥ диэбиттэр. Презентацияны буоллаҕына ити сайт иһигэр регистрацияланарбыта көрбүт диэбэт да мероприятие сайтын онно буоллаҕына материалы диэн вкладка баар. Семинар кэнниттэн баар материаллары барытын онно угуохпут, ону хаһан баҕарар киирэн ылан көрөн, үөрэтэн, өссө төгүл холобур билсиэххитин сөп. Так, Аркадий Анатольевичтаахха махтал, тон көрбүт курдук Москвата Москва барыта вместе с нашей традиционной деятельностью барыта интерактивная технологиялар, автоматизированная системалар, барыта, конечно, библиотека биэрэр өҥөтүн бу пользователлэр туһанар условияларын, конечно, үрдүк таһымҥа тураллар. Вот это и есть библиотека нового поколения диир. Аны билигин буоллаҕына уопсайынан даҕаны ити грантовай улахан мероприятиялар, конкурстар буолаллар. Бу маннык именно библиотека нового поколения диэҥҥэ условия тупсарыыга итиннэ улахан проект курдук токкуйдаан инник өттүгүтүгэр условиятын тупсарарга ити интерактивнай средстволары бу материально-техническай базаны тупсарарга итинниккэ сыаллаах соруктаах проекттары токкуйдуурга эҥин токкуйга киириэхтэрэ диэн мин эрэнэбин. Хэп, Антон билигин буолла салгыы барабыт, салгыы буоллаана Саргылана Федотовна эһиэхэ аттестация туһунан билиһиннэрдим. Үтүө күнүнэн коллегалар. Аһаа. Дьэ, эһиил кэлэр сылга 2022 сылга биһиэхэ аттестация былааҥҥа турда. Ото дьиҥинэ аттестация 5 сыл буола-буола ыытыллар. Биһи буоллаҕына бары билэргит курдук 2014 сыллаахха барбыппыт. Онтон 2019 сыллаахха ыытыллыах ыытаары сылдьыбыппыт, онтон буоллаҕына онно чэ профстандарт киирдэҕинэ биирдэ ыытыахпыт диэн буолбута. Профстандартпыт билигин да үчүгэйдик киирэллик. Ол гынан баран аттестация икки ыытабыт. Аттестация диэн бары билэргит курдук, наһаа аттестацияттан дьоннор, үлэһиттэр долгуйаллар, куттаналлар. Онон баран эһэ оннук долгуйуо, куттаныа суохтааххыт. Аттестация диэн буоллаҕына манна аттестацияҕа администрация холобура үлэһиттэрин таһымнарын сыаналааһыны, чинчийиини, быһаарыыны ыытар. Аттестация тэрилтэлэргэ үс сыл буола ыытыллар, онтон биһиэхэ библиотека биэс сылга биирдэ ыытыллар. Аттестацияҕа үлэһиттэр таһымнарын, дуоһунастарыгар төһө эппиэттииллэрин, маны таһынан туох хаачыстыбалаах, үчүгэй дьылабыай хаачыстыбалаахтарын, дьоҕурдарын ото били бэрэбиэркэлээһин, билсиһии буолар. Урут баллаана били еще баайтык барбыта, 2014 сыллаахха аттестациябыт. Онно оценочный лист толорбуккут бээҕитин бээҕитин ыламмыккыт. Онтон били устно аттестационнай хамыыһыйа иннигэр киирэн бээҕитин көмүскээбиккит. Биэс сыллаах үлэҕитин аһаа отчуоттаан туох бырайыактаахпытын эҥин көмүскээбиккит диэн. Чэ бый кэлэр да сылга оннук оҕус ыытыллара буолуо билигин аттестация бэлэмнэнии үлэтэ бара турар. Аттестация балаһыанньатын оҥоро сылдьабыт, ону таһынан буоллаҕына эһиэхэ оценочнай лиистэр, характеристикалар оҥоһуллуохтара. Дьэ ону ол били туох кэлэр сылга бу отчуоттар кэннилэриттэн ситэри оҥорон барытын ити туохха ыйыахпыт саайка. Уонна бээҕитигэр били ыйынньына уведомление туттарыллар. Онно туох ирдэнэрин дэгин отоһун биир сиһилии өссө бу аттестациянан өссө таххарбыт буолуо. Аттестация буоллаҕына өссө бу үлэһити профессионализмҥа бу эһиги профессионал үрдэтэргэ көҕүлүүр фактор буолар диэхпин баҕарабын. Холобура, кинини өйөөһүн, өссө таһымнаах буоллаҕына, бу били туох атын холобура өссө үрдүк үрдүккэ таһаарыы эбэтэр буоллаҕына үчүгэй үлэлээх буоллаҕына кинини били сыаналааһын поощрениеҕа игин ыытыы буолар. Онон аттестацияҕа буолар диэҥҥит билиҥҥэттэн эрдэттэн бэлэмнэнэн хайдах эрэ үлэҕитин чөкөтөн, туох баар докумуоҥҥутун сааһылаан эҥин бэлэмнэнэ сылдьаргыт буоллар диэн баҕа санаабын этэбин. Ото сокуон өттүнэн төрүтэ буоллаҕына Российская Федерация Трудовой кодексыгар олоҕуран ыытыллар. Уонна бу трудовой кодекс үһүс пуунугар часть три страница туох суруллубут. Несоответствие работника занимаемой должности подтверждается аттестацией. Уонна буоллаҕына бу аттестация ыытыллар төрүтэ биһиги библиотечнай бокуоммутугар баар. Онно библиотекардар бары аттестацияны, библиотечнай специалистар бары ааһахтаахтар диэн суруллубут. Өссө буоллаҕына об утверждении порядка проведения периодической аттестации работников библиотек диэн 2016 сыллаахха бэс ыйыгар туох тахсыбыта. Бирикээс. Чэ бу Балаһы бу туохтарга докумуоннарга олоҕуран бирикээскэ аттестациябыт балаһыанньата тахсар уонна аттестация ыытыллар. Аттестацияны ити бары библиотечнай специалистар бараллар диэтим, ол эрэн холобура библиотека Юрка? уонаҕын хааһын туола илик үлэһиттэр бириэмэннэй хат дьахталлар оҕолорун иһигэр диэри олорор Уонна библиотекаҕа үлэлээбиттэрэ биир сыла туола илик үлэһиттэр аттестацияны барбаттар. Аттестация икки көрүҥүнэн ыытыллар диэн суруйаллар. Уонна удаленный форматынан кэнники сылларга ыыталлар. Окунан баран удаленный форматка эти улахан библиотекалар бара сылдьаллар. Маннык биһи муниципальнай библиотекаларга инникке Тоһоҕоруу өттүлэр кытталлар буолуо, улахан иһигэр өйдөөбөппүн. Аха. Ти дуогабар нөҥүө хайаапкаластаххына эгин били тэрилтэ администрацията оннук аттестацияны ыытыҥ диэн. Договордастаҕына удаленный форматынан ыытыллыан сөп. Традиционная аттестациятан хас да көрүҥүнэн хайдах баарар ханнык баара көрүҥүнэн ыытыллыан сөп. Холобура, бу сорох библиотекалар хастайтаабынан ыыталлар, бастаан бу бу үлэһит библиотечнай сокуоннары игин төһө билэрин уонна буоллаҕына бу айымньылары, литератураны, онтон да атын билиитин тиэс нөҥүө хайыыллар, өссө буолла анкетнай тестирование барыан сөп уонна буоллаҕына ити билигин ото хайдан иһэбит барыта цифровой технология көһөн иһэбит онно төһө бэлэмнээҕин, төһө хатыырын эмиэ дьэ итинник туоҕунан эмиэ ыыталлар эбит. Тестирование по компьютерным программам и сервисам игин диэн. Дьон туккутун бэйэҕит эмиэ хайана сылдьыҥ, тугу хатыыргытын, тугу хайыыргытын оннук баары чассан ночной лиискэ эмиэ холону киллэриэхпит. Аһаа, онтон аттестация бар этабын аастахпытына, буоллаҕына аттестация аттестационнай хамыыһыйа отон аттестацияны ааста диэн туох таһаар түмүк быһаарыы таһаарар. Аһаа, ото аттестация түмүгүнэн ото били категориялар уровень ханнык категория уровеньҥа эппиэттиирин түмүгэ таххар. Ол Бу категорияны игин туруорааһын буоллаҕына туохха олоҕуран туруоруллар? Единый квалификационный единый тарифно-квалификационный справочник работ и профессий рабочих, а также критериев отнесения профессий рабочих и должностей, служащих к профессиональным квалификационным группам согласно приказу Министерства здравоохранения и социального развития. Эти докумуоннары иһин билбилиэхтээххит ити Национальная библиотека да сайтын көрдөххүтүнэ закону ити иһитин иһин бир бары үөрэтэ сылдьыҥ диэн этэбин. Онно олоҕуран хайанар. Аттестация түмүгүнэн главный ведущий Уонна первая квалификационная категория, вторая квалификационная категория диэн туохтар тураллар, категориялар. Сонно ол главное диэн дуоһунас аатыгар ханнык киһи көп түбэһэрин эгин ол туох түһүн туох аттестация түмүгүнэн быһаарыллар онно да ЕКС-ка сурулла сылдьар. Холобура, главный диэн категория буоллаҕына туохха ыҥырыллар бу? Холобура, биһиэхэ библиотекабытыгар Лидия Валентиновна баар, главный библиограф. Кини библиографияҕа самостоятельно бу туоҕу ыытар. Мин холобура главный библиотекарь бу отдел иһинэн эмиэ бу бэйэм бу ана направлениетынан бэйэм самостоятельно үлэни ыытарбын. Оннукка игин туруоруллар. Онно эһиги бу филиаллар бары главный категорияҕа сылдьаҕыт. Это главный библиотекарга токунума категория главный диэн эмиэ турар. Оннукка быллаана биһиэхэ Элгээйи Чэ, урукку туоҕунан оннуктар бааллар этэ һэ. Үлэтигэр эппиэттиир таһымнаах игин дьоннорго туруоруллар. Чэ итини туохтан эппиэттинааҕын билиэхпитин сөп. Аһаа, онтон буоллаҕына уону тугу этэбиний доҕоор? Ото билиим бэлэмнэнии үлэлии барарын быһыытынан испиэһэк тахсыахтаах, балаһыанньабыт бигэргэнэн тахсыахтаах дириэктэр бирикээһэ аттестация ыытылларын туһунан эҥин тахсыахтаахтар. Аһаа. Сонон буоллаҕына аттестацияттан куттаммаппыт. Аһаа. Аттестация бэлэмнэнэбит. Билигин хаамай туохпут билигин отчуот буолар. Уонна били манан аттестация туһунан кылгас иһитиннэриим бүтэр билигин это бэлэмнэнии эрэ этабыгар сылдьабыт. Онтон ити отчуоттары Көрүн докумуоннары барытын эһиэхэ билиһиннэриэхпит, хайыахпыт. Онон аттестация 2022 сылга март ыйга буолар диэн бэлэмнэнэҕит. Национальнай библиотекаттан баҕар кэлиэхтэрэ уонна буоллаҕына учредитель тан эмиэ ким эмит кэлэн баҕар кыттыыны ылыы. Эксперт да быһыытынан эбэтэр хамыыһыйаҕа да киирэр. Семья какого итинник вопрос бар да? Ыйытабын Аха ыйытыҥҥын. Эти Трофимова Нюргуяна барарда аттестация. Кини оҕотун көрөлөрөр, онон барбат. Оҕотугар олорор, үһүгэр дылы оҕотун көрөн олорор да. Выпускаһы дьэрдьи оҕотун көрөн олорор. Уонна Саргылана били умна иликкинэ аха Аха, истэбин. маннык диэн вопростаахпын. Үөрэнэ сылдьар дьон үлэһиттэр аттестация туттараллар да? Ол бириэмэҕэ да. Кимҥиний? Мария Георгиевнабын. А Георгиевна буоллаҕына, блин, уже үөрэнэр кэмҥэр буоллаҕына, ото бу аттестация бириэмэтигэр үөрэнэрин түбэспит буоллаҕына, ото ийэни хаҕырыйан биэриэн сөп. Онуккун баран аттестация кыайан баар буолбаппын диэҥҥин хайа заявление суруйаҥҥын хайыырыҥ булбачча көһөрөн биэриэхтэрин сөп эйиэн аттестация Уонна ким ыйытыылааҕый? Аһаа, уонна коллеги туох кэллэ биһиэхэ? Эмиэ отбор субсидияҕа отбор туоҕун ыытыахтаахпыт. Аһаа, лучший работник сельских учреждений культуры. Холобура, биһи 19 сыллаахха ыыппыппытыгар Андреева Мария Александровна Күндэйэ буолбута лучший работник. Уонна лучшее сельское учреждение культуры. Биһи буоллаҕына манна уже докумуон хомуйахханыытын диэбиттэр. Онно буоллаҕына лучшее сельское учреждение культуры Тойбохойу ыытыахпытын баҕарабыт. Сөп уонна буоллаҕына лучший работник диэҥҥэ Крестээх Людмила Афанасьевнаны хайыахпытын баҕарабыт, ону ол докумуоҥҥутун толорон Ээ, докумуоҥҥутун барытын ыытаргыт буоллар, манна билигин туох ирдэнэрин ыытыахпыт бу туоҕунан. Сөбүлэһэҕит да, өлө этиилээхпит дуо? А? Хаамайһыт, хаамайһыт. Хаамайһыппат да. Аха. Биһиэхэ буолла Лусия учреждениелгэ буолбута иннинэ туох центральная библиотека буолбута, лучшие работники Кэппиндээйи Татьяна Ивановна буолбута, Күндэйэ Мария Александровна буолбута баҕар быйыл ыыттахпытына эмиэ ким эмит ааһан хаалыан сөп. Онон докумуон докумуоҥҥутун бэлэмнээн ыытыҥ диэн баҕарабыт баҕа санаабын этэ. Семен манан бүттэ кылгас. Саргылана Федотовна, спасибо. Таһимнэ программатынан халгыы барабыт. Прием буоллаҕына эмиэ аттестацияны кытта сибээстээх дыбаармытын аһардыбытын хас биирдии үлэһиттэн 5 сыл иһигэр үлэлээбит үлэтин тарҕаппыт обмен опыта, распространение опыта работы, туох баар үлэтин, проектарын барытын мунньунан портфолио оҥостон бэйэҕитин көмүскэнэр бэйэҕит билэр сүгэ сылдьар багажкыт, бэйэҕит туоххут буолар. Ол портфолио туһунан эһиэхэ кылгастык методическай рекомендациятын Алена Павловна биэриэҕэ. Материаллар өссө төгүлэтэбин барытын сайтка угуохпут, сайт ссылкатын рассылкалыаҕым. Материаллар былаана сайт иһигэр постоянно эһиэхэ доступный буолуохтара. Сөп, Алена Павловна. Көстөр? Алло, иһиллэр да? Иһиллэр. Эссе төгүлү түөкүнүнэн. Атыттараларыгытый эхалыыр. Аха, мин выступлением портфолио библиотекаря диэн, ону бу кыра буоллаҕына презентация оҥордум. Бу презентациям буоллаҕына методическая рекомендация, бу система культура диэнтэн ылбытым. Аха, ону буоллаҕына Сергей Петрович холбоото дии. Бу маны экраҥҥытын көрөргүтүгэр көрдөһөбүн. Портфолио диэн тугуй диэбиттэр. Это способ фиксирования, хранения, форма оценки профессиональной, профессиональных достижений. Портфолио сыала диэн подбор и формирование документов, фиксирующих достижения и систематический самоанализ результативности профессиональной деятельности. Задачи отразить достижения и динамику профессионального развития, раскрыть спектр выполненных работ, обобщить и проанализировать работу на протяжении 5 лет, предоставить значимые результаты профессиональной деятельности аттестационной комиссии. Вид файла, файловая папка с печатными материалами. Ону буоллаҕына сорохтор билигин презентация эмиэ оҥороллор, элиһин буоллаҕына ол бумажный вариант уонна электронный вариант эмиэ оҥороргут буоллар диэн. Порядок расположения документов по разделам с их оформлением, размещение одного документа в отдельный файл. Схема расположения буоллаҕына обратно хронологическая. Ага, иккис порядок формирования документов для портфолио. Титульный лист буоллаҕына наименование организации, заголовок, фамилия, должность, год создания портфолио хоруйаргыт ирдэнэр. Визиткаҕа эмиэ фамилия, имя, отчество, образование, должность, стаж работы. Иккиһинэн должностная инструкция, үһүс отзыв, характеристика, төрдүһүнэн документы об образовании. Онтон банк личных достижений диэн кэлэр. Манна буоллаҕына киирэллэр документы о получении профессионального образования, повышении квалификации, профессиональной переподготовки. Документы об общественном признании высоких профессиональных достижений, получение наград, дипломов, грамот, благодарностей. Үсүһүнэн, документы о результатах участия в конференциях, семинарах, вебинарах, конкурсах, дипломы, сертификаты, грамоты, благодарности. Төрдүһүнэн, благодарственные письма, справки указанных организаций, подтверждающие взаимодействие с организациями, ведомствами по профилю деятельности. Онтон профессиональная деятельность кэлэр, манна буоллаҕына взаимодействие с организациями, ведомствами по профилю деятельности на федеральном, региональном, муниципальном уровне, на уровне учреждения. Иккиһинэн, организация проведения конференций, семинаров, проектов, конкурсов, вебинаров, крупных мероприятий, круглых столов, мастер-классов, акций на федеральном, региональном, муниципальном уровне, на уровне учреждения. Үсүһүнэн, публикации в профессиональных журналах, в СМИ федерального и регионального значения, сетевых изданиях. Ото манна аһарада федеральный, региональный хуох буолбутун иһинэн эһиги буоллаҕына иһин биир туохха үлэлиигит бата холобур ити Инстаграм игин нөҥүө хаһыаттары кытта, журналистары кытта үлэлээбиккит онтукаат киирэрэ буолуо, он өйдөөрүҥ. Онтон творческий, творческое досье диэкэлэр. Манна организация проведения участия в маркетинговых, мониторинговых исследованиях, коллекция лучших материалов, проекты, программы клубов, кружков, отражение индивидуальной, групповой и массовой работы, значимые творческие отчеты, методические пособия, обобщение опыта работы, авторские разработки мероприятий, выставок, информационно-библиографические пособия, подготовленные с творческим подходом и использованием современных технологий. Портфель отзывов диэн баар эбит. Манна отзывы руководителей, коллег, читателей о работе сотрудника, рецензии киирэр. Публикации о библиотеке, сотруднике, читателях. Портфолио отражает деятельность специалиста за межаттестационный период, позволяет обобщить свою работу, оценить достижения, повысить имидж, увидеть перспективы своего профессионального роста и и дальнейшее развитие библиотеки. Аха, бу буоллаҕына литературата бу слайдан бүтэһигэр ыйыллан турар. Уонна буолла өссө биир этиэхпин баҕарабын. Бары билэргит курдук буоллаҕына, холобур, центральнай библиотекаҕа араас дуоһунаска үлэлиир дьоннор бааллар дии. Кинилэр кучча бар буоллаҕына, массовай мероприятиеҕа төһө да кыттыбатахтарын иһин, туохха портфолиоларыгар, холобур, библиографтар выставкаларын, брошюраларын, пособиеларын, указателлэрин эмиэ киллэриэхтэрин сөп эбит. Ону таһынан туох баар ити книжный, книжный буолла да, буклет игин оҥорбут иһин буоллаххытына, ону эмиэ киллэриэххитин сөп. Уонна үчүгэй сценарийдар, видеопрезентациялар уонна атын библиотекалары көрдөххө эмиэ туохтарын эмиэ угаллар эбит. Видеозаписи, холобур, ханна эрэ кыттыбыт улахан билигин Zoom нөҥүө араас элбэх тэрээһин буола турар. Аха, онно игин кыттыбыт буоллаххытына ол видео ссылкаларын игин барытын угаллар эбит. Уонна буоллаҕына бу соторутааҕыта Национальная библиотека межрегиональной НПК ыыппыта бары билэргит буолуо научно-методическая деятельность в электронной среде диэн сөп. Онно буоллаҕына туох кыттыбыттара республиканский конкурс буолбута лучший проект по методической деятельности в электронной среде онно иккис миэстэни Чурапчы МСБС Чурапчы СБСтан иккис миэстэ буолбуттара онно кинилэр үлэлэрэ үлэлэрэ буоллаҕына портфолио оценка качества работы библиотекаря диэн үлэннэн иккис миэстэ буолбуттара ону буоллаҕына бу үлэ Чурапчы сайтыгар Чурапчы библиотекатын сайтыгар ыйанан турар ссылкатын эмиэ ыытыаҕым хобун эмиэ киирэн билсиэххитин сөп миэхэ кылгастык итинник Ким эбит ыйытыылаах портфолиоҕа? Бумажный нагайтан баран электронный гынекка подробнее оҥоруохха наада буолуо. Бумажный основной эти сертификаттар, эти диплом копиялара эҥин оҥоруохха наада буолуо. Аха, ону буоллаҕына именно хобуннук буолар диэн холобур мин булбатым ханна даҕаны ону ити рекомендация эһибээҕит эмиэ эбии эбии буоллаҕына бэҕит билэргитин то уган биэрэҕит бу. Туох баар үлэҕитин барытын отражайдыр курдук. Характеристика буоллаҕына туохтан диэбиттэр рекомендацияҕа от руководителя учреждения, от коллег уонна буоллаҕына ханнык общественнай организацияларын кытта үлэлииргититтэн эмиэ көрдүөххүтүн сөп, партнердаргытыттан уонна даже ааҕааччыларыттан эмиэ ылаллар эбит. Характеристика проводим эппиэттээтэ Онон аттестацияҕа эппитим курдук кулун тутар ыйга буолар. Ол иһин аттестацияҕа эргиҥҥэттэн эрдэттэн эппиэтинэстээх сыһыаннаһан хас биирдии үлэҕитин мунньан, портфолиоҕытын оҥостон, оттон эппиэтинэстээх сыһыаннаһыаххытын наада. Аттестация материалларын барытын эмиэ сайтка угаттыахпыт, ити балаһыанньатын бигэргэннэҕинэ, форму заявления, ити портфолио рекомендациятын киирэн көрөөрүҥ, итиннэ структурата ити барыта презентация оҥоруллаһар дии, хайдах структуралаах буолуохтааҕый, титульнай хайдах оформляется, таһаамай уонна сертификаттаргытын распространение опыта 5 сыл иһинэн барытын мунньан курсы повышения квалификации у кого есть 5 сыл иһинэн барытын мунньан копиялаан барытын ол портфолиоҕа угуоххутун наада потому что хаамай сыаналар нар аттестация хаамыһыаналар туоҕа портфолио буолар дии төһө элбэх үлэлээххит онон эһиэхэ бэйэҕит буолар көмүскэнэр Оттон ыйытыы суох буоллаҕына салгыы барабыт. Мин ыйытабын да, вопростаахпын. Быйыл киирбиттэр аны 5 сылынан барабыт оччоҕуна аттестацияны. Балаһыанньаҕанан икки сылынан. Хаҥа эдэр үлэһит буоллаҕына. Икки сылынан да? Хаҥа отой быйыл кирдибит да? Аха, сентябрь ыйтан кирдим. Салгыы эһиэхэ туох диэни билиһиннэриэхпин баҕарабын. Ярмарка библиотечных идей диэн проект үлэлэтэн эрэбит. Бэйэм ноутбукпуттан Zoom-ум кыайан хатаммаккабар көстүм. Итиннэ буоллаҕына эһиэхэ видео-презентация көрдөрүөхтээх этим. Но видеопрезентацияны буоллаҕына WhatsApp-ынан ыытыаҕым сөп. Бу туох туһунан, туох аналлаах проегый, туох проегый диэн ыйытыылаах буоллахпытына, бастатан туран туохха Оҥороллоро. Анкетирование ыытан Ох, наличканнан Бу анкетирование буоллаҕына сүүрбэ икки библиотека кыттыбыта. Кыра карточка буолар. Кимнээҕи генерал аме диди звук араарыҥа да. Демонстрация көстөр да? Петрович, Көстөр, көстөр. Биир да звук иһиллибэт, маар күөл араара да звук. Ой, Григорьевна быһыылаахчы. Сыбыыс бэйэтэ холбоон олорор. Так, иһиллэр да? Иһилиннэ эрээри хос тыас бөҕө хэппиир. Хэп. Анкета ыытан көрбүппүт диэтим, анкетабын көрдөрөөрү ырбаайы холбоннубут. Ол сайа буоллаҕына бу анкетирование ыытарбытыгар ньурба алта киһи кыттыбыта. Онно бастакы ыйытыынан уровень образования онно көрөргүт курдук орто үөрэхтээх 105 бырыһыан средне библиотечнай буоллаҕына анал орто анал библиотечнай үөрэхтээх аҕыйаҕабыт үрдүк үөрэхтээх 34 аҥаар бырыһыан высшая библиотечная элбэх что радует 26 сыалай 9 бырыһыан. Диэн библиотекалар үксүн кыттыбыт, кыттыыны ылбыт библиотекалар улахан аҥаара сельскай филиаллартан 11 киһи бу анкетированиеҕа киирэн сельскай модельнайдартан 11 ыала 5 бырыһыан киһи киирэн кыттыбыт. Улахан аҥаара районный библиотека уонна сельскай филиаллар киирэн кыттыыны ылбыттар. По статистике С какими проблемами вы сталкиваетесь в работе диэҥҥэ в основном внедрение информационных технологий диэҥҥэ элбэхтик ыарырҕатабыт диэн бу алтуон кыттыбыт үлэһиттэртэн алтуон алта ыал иһиттэ бырыһыанна бу информационнай технология ыарырҕатабыт. Бу биир вопрос буоллаҕына араас бу уровеннарга библиотечнай проекттары тэрээһиҥҥэ кыттыы уонна кыттыһыа тигиттуу диэҥҥэ киһи үөрэрэ улахан аҥардара почти все 96,2 бырыһыан проект үлэтигэр кыттыа уонна проект үлэтин тэрийэн ыытыа тириттиэбиттэр, но бу биир бырыһыан эмиэ баар кыттыахпын баҕарбаппын. Ыытыллар семинардарга, мастер-класстарга, повышение уровня мастерства сельских библиотекаҕа ыытыллар үлэлэргэ кыттыа тигит туо диэҥҥэ эмиэ кыттыахтарын баҕарабыт диэн 96,2 бырыһыан үлэһит бэйэтин баҕатын биллэрбит. Итини үчүгэй көрдөрүү буолар. Улаата биһи үлэһиттэрбит хаҥа араас ыытыллар семинардарга, мастер-класстарга кыттыахтарын, үлэлэһиэхтэрин, үлэлиэхтэрин баҕараллара эбит диэн сыаналыыбын. Готовы ли вы поделиться с опытом вашей работы с другими коллегами диэҥҥэ бэйэм опыппын коллегаларбар биэриэм этэ диэччи аҕыһын түөрт ыалай алта бырыһыан манна буоллаҕына ыалай түөрт бырыһыан үлэһит нет диэбит онтон бу баар хаҥалылэр эдэр эдэр опытаһуо бу араас вопростарга киэн тустарыгар мунаахсыйахтарын дьоннор буолуохтарын в будущем бу маннык совместный проекттары тэрийэн опыты бэртиһэн көмөлөсүһэн араас мастер-класстары тэрийэн тахпытын диэн саныыбын. Аха, салгыы манна буоллаҕына бэйэтин профессиональнай билиигитигэр недостатоктааххыт ощущаете ли вы в работе недостаток профессиональных знаний диэн ыйытыы баарыгар да диэччи чордон аҕыс бырыһыан бу буоллаҕына улаата биһи үлэһиттэрбит элбэх киһи бэйэтин билиитигэр, профессиональнай таһымыгар, компетенциятыгар ыарырҕа таһырдьар эбит диэн сыаналаатым. Бу манна буоллаҕына методическай отдел именно бу үлэһиттэри кытта кинилэр таһымнарыгар, кинилэр билиилэригэр үлэлиир отдел буоларынан сибээстээн метод отдел үлэтин хаҥалыы көрөн бу элбэх сүбэ-ама биэрэр курдук үлэтин былаанныан наада эбит диэн сыаналаатым. Ити курдук анкетирование ыытан ыытан баран Кемпендээйтээҕи сельской модельной библиотеканы кытта совместно тугу ярмарка библиотечных идей диэн проект толкуйдаатыбыт. Бу проект в основном дьыала тугу диир буоллахха именно сельской библиотекардар консультация практическай ылар кинилэргэ практическай көмө методическай көмө биэрэр сыаллаах соруктаах буолар. В основном онтон билигин бу технология кэмигэр в основном билигин араас ити ити ситуациянан хааччах буолан турар кэмигэр ити удаленная форма работы киирдэ бу кэнники киһилга биһи бэйэ-бэйэбитигэр кыайан взаимопосещение кыайан барбаппыт хааччахтарын хүлээстээн ол иһин буоллаҕына бу именно ярмарканы онлайн режимҥэ тэрийиэххэ диэн сүбэлэһэммит маннык былааннаатыбыт. Онлайн режимҥэ буоллаҕына бу ярмарка через сайт үлэлиэҕэ. Бу эһигиннигэр көстөр да ярмарка библиотечных идей диэн сайта киирэн турар. Бу манна буоллаана көрөргү курдук таһыал оһоргун хуруллаһардар бу о проекте көстөхпүтүнэ көстөр да Көстөр. Ага, иһиллэрин билэр. Вот бу көрөр бу курдук цель проекта – это развитие инновационной программно-проектной деятельности и продвижение новых идей и форм работы. Именно библиотекардар бэйэҕит идеяҕытын, бэйэҕит араас хаҥардыы, хаҥа үүрээннэр киллэрбиккиттин уонна бэйэ-бэйэҕит коллегалары кытта үллэстэргитигэр аналлаах сайт буолар. Сүрүн сыалларын соруктарынан тураллар раскрытие и поддержка творческого потенциала и стимулирование творческой инициативы сотрудников МЦБ, повышение престижа библиотек, их социального статуса и значимости, повышение мотивации библиотеки и престижа библиотечной профессии. Ценности общества. Зоя Григорьевна микрофонун араара да наһаа мэһэйдиир. Ага, бу видеотун холбоотохпуна көстөрө ду? Эппитим курдук, ити ярмарка основной страницата, где площадката бу сайт буолуоҕа. Бу манна Библия коллегам диэн страница бар. Ол онно бу вебинары, манна араас мастер-класстар, семинардар, холобур бу буола турар семинарбыт именно бу площадкаҕа киирэн регистрация формата, эти Zoom ссылката им бартаһы манна турар. Манна араас холобур проектный конкурстар, акциялар буолуохтара, ол балаһыанньалара барыта бу положение об акциях и конкурсах киириэҕэ уонна профессиональные мероприятия диэммит бу туруордубут. Бу холобур семинар ссылката бу турар диэбит. Бу хас биирдии ыытыллар семинар, хас биирдии ыытыллар вебинар бэйэтэ маннык туспа лендингтэн мероприятийнай одностраничнай площадкалаах буолуоҕа. Ол иһигэр барыта материалларын хас биирдии библиотека почталарга ыытала олорбокко материалларын барытын холобур манна бу материалы семинара диэн баар буолуоҕа. Ол онно холобур угаттаанньыппыт сөп. Онно киирэҥҥит хаһан баҕарар ылан так доступно көрүөхпүт киирэн хайыгыт бэйэҕит ылыаххытын сөп. Билигин буоллаҕына эһигиттэн көрдөһүөм этэ кэлэр сылтан уже холобур ити опыппытын үллэстиэхпитин биһи бэйэбит үлэбитин тарҕатыахпытын сөп кыахтаахпыт диэн эппиттээбит холобур бааллар дьоннор бааллар дии үлэһиттэр билигин буоллаҕына хас биирдии библиотека бэйэтин проегын эбэтэр бэйэтэ туох сатабыллааҕын, ханнык үлэни ордук сатыыбын диэбитинэн мастер-класс курдук ыытыан сөбүн толкуйдааҥҥыт, темаҕытын миэхэ ыытаҥҥыт, иннэ кэлэр хаҥа дьылтан начиная с февраля манна тохтолоһуох мастер-класстар буолалларын курдук график оҥоһуллуоҕа ол иһин буоллаҕына тематикаларгытын туох баар проекттаргытын проекттаргыт проекты обязательно должны быть с описаниями ыал оһоруга для кого предназначено итинник описанияларгытын баһаалыста миэхэ бу метод отдел почтатыгар ыытаарын диэн көрдөһүөм этэ уонна график оҥордохпутуна бары бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһөр ыалтан араас мастер-класстары тэрийсээһиҥҥэ бу филиалларбыт, районный библиотекалар, модельный библиотекаларбыт, бары опыттаах библиотекардар биһитини бу проект үлэтин поддержкалыахтара диэн эрэнэбин. Хэп уонна проект туһунан ким туох ыйытардаах Татьяна Ивановна истэн олороҕун дии, эн проекта бэйэҥ тугу бу эппитим курдук модем кыттындаайта библиотеканы кытта совместный проект буолар. Татьяна Ивановна бэйэҥ тугу этэрдээххиний? Үтүө күнүнэн это бу бу методическай өттүнэн көмөҕө бу туһалаах сайт буолуоҕа диэн буолла уонна холобурун ити опыттаах библиотекардар холобурун ити портфолионы кытта сибээстээҕэ эбит диэн мин толкуйдаатым хоть Алена Павловна эттэ портфолио туох буолуохтаах диэн ити ити хубу хубу манна бу туохха кыттыһан үлэлээтэх холун портфолиоҕа большой плюс буолуоҕа диэн уонна то били били опыттаах библиотекардар холобурун бэйэбит тугу сатыырбытын дьоҥҥо үлэстиэхпитин холобурун ити холобурун отсканирование буоллун дии ити аҥардас кинигэ сканирование буолбакка холобурун ити фотопленки ити видео видео ити туохтарын оцифровкалыырга итиннэ эмиэ били вебинар курдук барыаҕа уонна холобурун ити тыа библиотекалара бии конюкпут били краеведческий материал буолуохтаах ол онно хайдах үлэлиэххэ сөбүгэр били ити инстаграмнарынан да көрөн олоробут били ким хайдах били библиотекатын бэйэтин подает дии ол онно били киристээх библиотекатын инстаграмын олоҕу үчүгэйдиинэ Людмила бэйэтэ итиннэ туспа олох вебинар курдук ыытыан сөп этэх олобурун онон онон идей будет много нас библиотек много ол иһин давайте били кыттыһан били бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһүөххэ диэммин этиилээхпин Спасибо, Татьяна Ивановна. Уонна ким туох анаалаах бу проект хаҕаланан эрэринэн бэйэ санааҕытын эмиэ үллэстэргит буоллар, баҕар ким эрэ туох эрэ атын идеялааҕа буолуо маннык хаһыат эбии диэн. Ону баһаалыста маннык аһаҕастык абайуутуна маннык кэпсэтиигэ киирэргит буоллар диэн баҕа санаалаахпын. А то бу Зумҥа киирдэххэ маннык хара экраны көрөн олордоххо как-то человеку некомфортно или обоюдно маннык диалог барара буоллар диэн. Микрофоҥҥутун холбонуоххутун сөп. Ыйытабын да? Аха. Ыйтыңытый? Иһиллэр да? Аха. Сөбөт элбэх баайхаҥан эттигит, хонун эттигит. Онтон проекта урут үлэлээбит проекттарбын этиэхпин сөп ту баһаҥ хаҕалаабыппын этэбин, кэпсиибин ду. Киллэрэбин да, ону өйдөөбөт. Холобур үлэлээн хаппытыҥ проегым баар буоллун да? Бу оннук буолар бу вот туох туох ханнык үлэйиэххэ үчүгэйдик кыаллыбытай ону иһин бартын кэссиим. А, хорошо. Баай Туох итиһиилэр хайдах уурабын бу Билигин холобур хаҥа проекттар ирдээбиккитти бу сылга. Онтуппут эбити биэрэ хатыалар онтулар быдьаһаҥа киириэхтэрэ бабат холобура олоххо. Вот, а для опыта, а для опыта уже завершенные проекты добараллар бу опыт, опыт кынатыстаһаргар. Хорошо, хорошо, өйдөннө. Спасибо. Өссө ким туох ыйытыылаах? Анааҕытын этэргит буоллар. Активно һөҕүс кыттабыт коллеги. Ким да диэн баҕарбат да? Ну ладно, тогда то. проекпыт үлэлээн оборотун ылан истэҕинэ онтон чэ ыытыы, туох эрэ саҥа этии, саҥа идея эһигиттэн киириэ диэн эрэнэбин уонна туох эмит этиилээх, идеялаах буоллаххытына, баһаалыста раз биһиэхэ сибээскэ тахсан иһиҥ, маны хайдах гыныахпытын сөбүй, маны хайдах продвигайдыахпытын сөбүй, маны туох киһини диэн обоюдно бары маннык эйэ дэмнээхтик сүбэлэһэн, бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһэн, миэхэ эмиэ холобур бэйэбэр эмиэ бу опыттаах библиотекардар өттүлэриттэн лично бэйэбэр эмиэ элбэх көмө наада буолуо, онон эһиэхэ эмиэ эрэнэбин. Мин туох эмит мунаахсыйар, билбэт түгэммэр эһигиттэн ыйыттахпына, үбүрэттэрдэхпинэ, сүбэ-ама биэриэхтэрэ диэммин. Здравствуйте. Ага, здравствуйте. Жарханская сельская библиотека Анна Александровнабын. Очень приятно. Били проекторы корректировкалата киллэриэхпитин сөптү. Көмөлөһүннэрэн. Киллэриэхпитин сөп. Ага, хорошо. Сөп, ыйытыы эбии тустаҕына суох буоллаҕына билимэбитин туппаппыт, салгыы барабыт. Салгыы буоллаҕына мин эһиэхэ билигин библиотечный сайт туһунан билиһиннэриэм. Так. Көстөр? Веб-сайт библиотеки – это главный элемент цифровой среды. Именно цифровой среды современной библиотеки. Билиҥҥи цифровой технология сайдан турар кэмигэр, ити баарын эмиэ этэрдин аһардыбытым, бу кэнники икки сылга эпидситуация, ити корона хамсыга тарҕаныаҕыттан уопсайынан биһи олохпутун обычный вот ритм жизни барытын хааччахха киллэртээтэ. Ол курдук урут биһи удаленный работа диэн билбэтэх буоллахпытына удаленный үлэ көрүҥнэрэ бааллар. Араас мероприятийнай тэрээһиннэргэ хааччах киирэн элбэхтик биһи показательбытыгар охсубут буолуохтаах не только библиотека уопсайынан бу туох баар олохпут показателигар барытыгар ити хааччах киирэн элбэх охсууну оҥордо. Но ону эһэргэ цифровой технология биһигэ турбат инники өттүгэр сайдан иһэр. Ол иһин бу араас технологиялар информационнай ресурстар, ити системалар үлэҕэ библиотека эйгэтигэр, культура эйгэтигэр, библиотека эйгэтигэр киирэригэр эмиэ наадалаах ирдэбил буолла. Ити бастакытынан библиотека бэйэтин сайтын оҥорорго бастакытынан ирдэбил сорук турар. Онтон иккиһинэн үгэс буолбут кинигэ кыһатын ис хоһоонун уонна улаата бу библиотечнай традиционный биһиги биэрэр туохтарбытын, услугаларбытын уонна аныгылыы программалаах средстволары, телекоммуникационный технологиялары, бу традиционный үлэбитин кытта сибээстиир кэм диэн турар. Улаата биһиги традиционный үлэбитин кинигэни кытта үлэбитин бумажный үлэбитин сүтэрбэккэ помимо этого еще информационные технологиялары кытта эмиэ үлэбитин сибээстииргэ кэм кэллэ. Ити курдук бу технология сайдан турар кэмигэр үүнэр көлүөнэ уонна улахан дьон интириэстэрин учуоттаан культурнай, информационнай уонна үөрэх эйгэтигэр библиотека бэйэтин өҥөтүн сайт нөҥүө биэрэр буолуохтаах диэммин этэбин. Библиотека сайта бу цифровой эйгэ главный элемент буолар информационнай ресурсаны саҥалыы сөргүтэн көрөр. Библиотека сайтын нөҥүө библиотека аныгы туругун, историятын туһунан информацияны булуохха сөп, үлэ режимин туһунан, электроннай каталогтары, литературнай рейтинги көрүөххэ сөп, базы данных, электронные базы данных уонна да информационные продукталары, ол курдук библиотека сонунун, библиотека иһинэн буолар араас событиялары, үлэһиттэр састааптарын. Контактнай даннайдары уонна да информация информацияны булуохха сөп. Сайт бу тэрилтэ визитная карточката буолар. Ону таһынан бу көмөнү ылааччыларга ылааччылары сүтэрбэккэ, улаата пользователи наших услуг, да, наши читатели, пользователи услуг, бу кинилэри кытта сибээс сүтэрбэккэ, ситимнээхтик бииргэ үлэлииргэ эмиэ көмө буолар. Сайт баар буолара бу не только аныгылыы бу биир идэ көрүҥэ буолбакка, өссө бу сайт сайт баар буолуохтааҕа бу государственнай ирдэбил буолар. Ол аата открытость и доступность доступность информации о деятельности библиотеки диэн. Бу сайт это основной туох информация быт биһи үлэбит ис хоһооно барыта аһаҕас уонна доступный буолуохтаах. Бу буоллаҕына сокуонунан ыйылла сылдьар ирдэбил буолар. Это закон Российской Федерации под номером 3612 от 9 октября 1992 года в пункте 36 там именно официальная статистика должна быть достоверна, своевременна и доступна диэн бу государственный ирдэбил буолар. Так, обязательно бу сокуонунан ирдэниллэр информациялар диэннэр бааллар билигин сайтка киирдэхпинэ ону көрдөртүөҕүм. Это нормативные документы, локальные акты по деятельности библиотеки, по деятельности учреждения. Они должны быть обязательно размещены на сайте в течение 10 рабочих дней. Это на основании приказа под номером 277 пункта 3 и закона Российской Федерации под номером 273 тоже пункта 3. Бу сокуоннары эһэ ылаҥҥыт бэйэҕит эмиэ арыйан көрөн, ааҕан туоҕа эбитий диэн үөрэтэн көрүөххүтүн сөп. Так. Ол иһин буоллаҕына ити хас биирдии учреждение, хас биирдии библиотека обязательное требование на сайтах буолуохтаах диэн этэбин. Это государственное требование, во-первых, и во-вторых, бу это тоже технология, это взаимосвязи с нашими пользователями. Ону да сайт оҥосторбутугар туохтан хаҕалыыбыт диэн. Бастатан туран биһиги бу сайтпытыттан уонна либо это может быть страничка в интернете, что мы ожидаем от него, ону толкуйдаан көрүөхтээхпит. Биһи бу сайт нөҥүө тугу ситиһэбитий, тугу сыаллаах соруктаах оҥоробутуй диэн. Для чего она создается и какие цели преследует именно сайт? Это, там может быть предложение каких-то услуг, целью заинтересовать партнеров, привлечь внимание пользователей, за какой информацией будут сюда заходить пользователи нашей библиотеки. Пользователи буоллаҕына возрастной араастаах буолаллар, детская библиотекаларга холобур оҕолор, люди в возрасте, а так сельская библиотекаларга буоллаҕына холобур били барыйыбат да Ол иһин буоллаҕына структура и наполнение сайта должны определяться с учетом тех задач, которые пользователи захотят и смогут решить с его помощью. Ол иһин биһи бастаан сайт структуратын уонна ханнык информацияны тугугар быттын, туох баар буолуохтааҕын бастаан толкуйдаан, былааннаан бараммыт уже сайтпытын оҥоруохтаахпыт. Информация хайдах форматка сайтка киирэн сөбүйдүҥҥэ. Сайт буоллаҕына это площадка, на которой можно реализовывать любые мультимедийные замыслы. Информации на сайте могут быть представлены в виде текстов, таблиц, изображений, анимации, видео, буолуон фотогалереи. Можно размещать презентации, баннеры с переходами на другие интернет-ресурсы. Итини билин сайт айдахына бартын көрдөрүмде обязательно ханнара привязкалаах ба дуоктарга холур ссылкалаах буолуктаах. Так. Обязательный функционал на сайте бар буолуктаах, эбэһээт бу обязательно эми ирдэбил ол курдук строка поиска по сайту сайтка киирбит киһи холобур туону сыаллаах туону хоруктаах киирэр буоллаҕына именно поисковик баар буолуохтаах били өр бэрт баайтык өр баайтык уһумматык сайта хаһан олорбокко поисковик каналын суруйда сразу сайтка булан биэрэ итинник поисковик строкалаах буолуохтаах. Карта сайта должна быть обязательно. Это интерактивное содержание всего сайта. Карта сайта это туох пара, или туох страницалара, туох киирэ барта көстө Форма обратной связи обязательно баар буолуохтаах, чтобы любой пользователь сайта смог обратиться в администрацию учреждения. Обратно связь. Ирдэбил быһыытынан версия для слабовидящих обязательно баар буолуохтаах сайтка. Сайт мобильной версияҕа эмиэ үчүгэй көстөр буолуохтаах. На сайте обязательно электронный библиотечный каталог баар буолуохтаах. Онно сайт нөҥүө онтон биһиги араас онлайн опростары, виртуальной выставкалары, это уже это бэйэҕит по текущему ыытар үлэҕитинэ холобур киирэргин. Так. Внутренняя структура сайта. Что это такое? Это упорядоченное размещение страниц сайта относительно главной страницы. Структура, сайт структура так. А внутренняя структура сайта зависит от того, какую информацию вы будете размещать и какие у вас материалы, какие у вас будут там на сайте разделы, подразделы. Вот, например, посмотрите. Да? Это как пример, да? Главная страница обязательно должна быть. Вот информация о библиотеке, вот страница, а вот уже идут подстраницы, именно информация об библиотеке диэн подстраницалара, онно киирэр структура, так, контакт, правила, схемы переезда, киирэр могут быть холобур, эти МЦБ улахан сайтыгар, манна уже филиалларын сайттара киирэн биэрэллэр. Дальше идет страница новостные материалы. Под новост... Бу страница под страницаларынан буолалар новости, там киллэртиигит, анонс, афиши. Дальше обязательно на сайте должны быть ресурсы, которые библиотека это ресурстарын, онно буоллаҕына фонды, электронные каталоги, и обязательно должны там быть полезные ссылки для пользователей. Вот итинник былааннаан толкуйдаан туохтаан баран сайтпытын оҥорон баран там все материалы размещаем, новостные, там документы размещаем, барыта бэлэмнээн бараммыт, аны сайтпытын обязательно должна быть реклама и продвижение сайта. Под продвижением сайта в интернет обычно понимается раскрутка ресурса, да, сайты холобур Инстаграм угаҕыт и дальше холобур репостыгыт диэбэт да, чтобы пользователи киирэн көрөллөрүн, или ааҕалларын, чтобы там элбэх статистиканы көрдөрөрүн курдук. Вот так же и с сайтом. Если это материал уктугуттаҕына, сразу идет раскрутка, обязательно ссылкалар, именно бу целевой аудитория элбиирин курдук, именно бу раскрутками үчүгэйдик барыахтаах. И бу сайтытыгар обязательно статистика баар буолар. Ол статистиканан хас киһи посетитель киирэ сылдьыбыта, хас киһи киирэн көрбүтэ, хас активно кыттыбыта, ханнык страницаларын сылдьыбыта, ити барыта статистиканан көрдөрөр. Билигин буоллаҕына холобур мин эһиэхэ к примеру сайтары көрдөртүөхпүн баҕарабын. Так. Так, көстөр көстөр көрөр Ну, например, бу детская библиотека сайта һэ бу бастаан күһүн киирэн баран оҥорон оҥорбутум. Көрөргүт курдук бу үөһэ бу сайт структурата бу сылдьар. Главное диэнтэн манна арыйдылар даҕаны обязательно приветствие, режим работы, манна кээн сылдьар. А библиотеки диэн баар, бу манна а библиотеки манна история көстөр дуо? Көстөр. История Көстөр. баар, руководство библиотекой баар, правила пользования баар. Новостной дар манна обязательно тахха тураллар бу датай бу новостной тустар. Читателям диэҥҥэ холобур детская библиотекаттан оҕолор до 18 лет ол иһин бу манна игротека есть, бу пока туолбакка турар викторины баар, бу манна араас онлайн викториналар, онлайн тестированиелар ыытыллаллар. Тут и положение конкурсы араас конкурстар тэриллэн ыытар конкурстар бу манна холобур тахсаллар. Вот. Ага. Тут уонна обязательно есть бу детская библиотека иһинэн ханнык проекттар бараллара, ханнык туохтан холобур виртуальные выставки бу детская библиотека иһинэн үлэлиир холобур проекттар, клубтар, холобур бу клуб «Кукла плюс книга», бу Светлана Дмитриевна ыытар проега, бу описание, это обязательно описание баар буолуохтаах, цели, задачи, для кого адресованы, и ну, материалы маннык около видеоматериаллара бааллар. Ага, бу детская библиотека тугунан кылгастык Өссө биир сайт бар, бу Киппендээйтээҕи сельская модельная библиотека сайта. Бу холобур манна эмиэ новостной, бу главный страница киирдэххинэ, бу библиотека иһинэн ыытыллыбыт сонуннар, событиялар, библиотечнай уруоктары, бартын хаартыскалаан, статьялаан, барытын маннык уган иһэр. Олор укта, уган баран обязательно халык манна ссылкатын ылан дальше холобур кини соцсетьтерга, эти Инстаграмҥа, Ватсапка, холобур раскруткатынан чтоб били посетители киирэн көрөллөрүн, хайыыларын, сыаналыылларын курдук. Так, ВКонтакте диэҥҥэ бу холобур туу көрдөрбүтэхпин дии обратная связь диэн бу баар ээ обратная связь манна посетитель киирдэ аатын суруйар почтатын суруйар уонна туох холобур киниэхэ туох эмит ыйытыылаах туох эмит өҥөнү туһанар туох эмит хайыыллар манна сообщение суруйан ыытан кэһэр оччоҕуна биһиэхэ электронный почтаҕа кэлэр полезные ссылки диэн холобур бу баннерда курдук бу сылдьаллар Бу детская библиотека Инстаграмын кытта взаимосвязанная, холобур сразу бу маннык ссылка туруорар. Уонна YouTube канал, бу библиотека YouTube канала, библиотека головной сайтын кытта бу бата через ссылку тураллар. Национальная библиотека ссылката обязательно и электронная библиотека национальной электронная библиотека Национальной библиотека Республики Саха-Якутия. Вот это уже активные ссылки тураллар. Так. Дальше туом ханна барда сайта. Демонстрация сайтын булбатым. А, вот она. Так, оттон районная библиотека сайтын киирэн көрөр буолуохтаах кыттыбыт да. Бу буоллаҕына мускультур туохха туоҕар турар платформатыгар Аха, бу манна буоллаҕына холобур обязательно ити государственнай требованиялар бааллар диэн эппитим дии, информация об открытости и доступности. Ол онно буоллаҕына холобур бу сылдьаллар. Учредительные документы, вот это обязательные, которые должны обязательно размещаться на сайте. Это учредительные документы, это информация обязательная о учреждении, название, дата основания, местонахождение, а вот ее обязательно учредительные документы. Это могут быть приказы, постановления, устав, вот это обязательные требования, муниципальные задания. Вот, вот бу манна обязательно эти государственные требования эбэһээт или это а вот иные, это Иные диэҥҥэ холобур это новости, это наши опросы, галереи, итиннэ холобура требования обязательно киириэхтээх. Но, конечно, чтоб сайт постоянно активно үлэлиир наадатыгар биһи элбэхтик новостной лентаны элбэхтик угуохтаахпыт, улаата библиотекабыт иһинэн туох элбэх туох үлэ барбыттын, туох буола турарын, инник өттүгэр афишаларынан туох былааннанарын, чтобы привлечь пользователей, бэйэбит туохпутун, статистикабытын үрдүтэр сылдьар. Итиннэ диэн тураммын, туох диэҥҥэ түмүктүөхпүн баҕарабын. Каждая библиотека, филиалы сельские, модельные сайт оҥостоот. Ол наадатыгар буоллаҕына, конечно, билим киһи ыарырҕатар, бүччэ сразу полу туохтаабат, конечно, понимаю, Онон буллаҕына бастакы уочарат үөрэтэбит биһиги эһигини сайт хайдах оҥоруохха сөбүн Бу буоллаҕына холобур ки киппиндай кэлин көрдүгүт, индийскэй библиотека кэлин көрдүгүт. Бу буоллаҕына сайттар кинилэр буоллаҕына бесплатный ой мамочка бесплатный конструкторга оҥоһуллан тураллар. Ол аата манна уоллаҕына бесплатный конструкторга сайт оҥоруохха сөп, но бу бесплатный конструкторга оҥорорбут биһиэхэ сайт возможноһа кыччыгый. Во-первых, буоллаҕына объем маленький, во-вторых, буоллаҕына любой сайт ирдэбил быһыытынан, это тоже государственное требование. Поисковик эбэһээт баар буолуохтаах. Яндекс арайдым, Кимпендяйская библиотека диэн суруйдум, мен хотели сайтын булан биэриэхтээх, бу поисковик. А бесплатной версияҕа конструкторга оннук туох суох возможность. Ол иһин буоллаҕына биһи сайтарбыт именно доменнаах буолуохтаах, анал ааттаах диэн өйдүөххэ сөп, домен диэни. Оччоҕуна оннук эрэ сайтар кини поисковик булан биэрэр. А бесплатныйдарга оннук доменнай суох, просто прямой ссылканан эрэ киирэн Но холобур булаана үөрэһиттим бүгүн ити бу Татьяна Ивановна администрация сессияҕа туруорсан кэлэр сылга именно библиотек ой сайтын содержаниетыгар үп-харчы көрдөрбүт сессиянан. Вот, билим буоллаҕына Татьяна Ивановна үбэ харчыта көрүннэҕинэ кини библиотекатыгар домен атыылаһар жин да киэннэ ыһыллааҕа тача он тыһыынча курдук Вот оччоҕуна киниэнэ уже полноправный улахан безлимитный төһө баарыга объемнаах возможноһа элбэх сайтанар но биһи буоллаҕына пока бесплатный да версиялары оҥосто туруохпутун наада ол иһин буоллаҕына туох оҥоруоҕум форма оҥоруоҕум обучение ыытабыт хас да күннээх буолуоҕа күҥҥэ биир иҥин чаас именно сайтка именно конструкторга хайдах киирэн регистрацияланан хайдах сайт оҥоруохпутун сөбүй диэн үөрэх ыытар былааннаах олоробут онон баҕалаахтар баҕалаахтар бары киирэн үөрэниэххитин сөп ким баҕарар но туох диэн этэн сөп сайтытын буолла кэлэр сылга обязательно хас биирдии библиотека сайтанар диэн мин ирдэбил туруорабын онон туохпутун программатын үөрэх программатын оҥоруохпут билигин регистрационнай форматын оҥорон тарҕатыахпыт наһаа маннык күнү быһа күнү күннүктээн олорор үөрэх курдук гыныахпыт суоҕа час практически маннык көрдөрө көрдөрөбүт маннык гынаат маннык гынаат көрдөрө көрдөрөбүн үөрэтиэҕим дальше эһиги материалым буоллаҕына запиһин угуоҕум дальше эһиги ону ылаҥҥыт бэйэҕит регистрацияланаан бэйэҕит тустааҥҥыт сайтын оҥорон көрүөххүт ким ыарырҕаппыт сразу миэхэ сибээскэ тахсар уонна обоюдно маннык олороммут маннык проработкалаһыахпыт дии графигын расписаниетын эмэ хаһаҥыттан хаҕалыырбытын билигин үлэбитин суохтунан былааннанан көрөн бараммыт эмиэ хайыаҕа. Сөбүлэһэҕит оннукка? Үчүгэй. Бэйэҕит оҥостоҕут сайтытын, потому что хас биирдии сайт бэйэтэ администратордаах буолар. Ол администратор эрэ киирэн пароль парольдаах. Паролунан киирэн информацияны барытын биир киһи били бэйэҕит оҥоһуннаххытына бэйэҕит же толорунаҕыт сайтытын һэ. Биир киһиэхэ ол хонуҥҥутун ыытан кэһэммэ хаһан угарын кэтэһэн олорбот курдук. Ол иһин мин холобур кини хатаатаххытына наһаа оннук уустук суотах хатыаххыт хатаатаххытына эһиэхэ бэйэҕитигэр туһалаах буолуоҕа сайтытын вовремя толорунан иһэргитигэр һэ бити новостнойунан ити. форманнан опростары, тесттары ыытарга үөрэтиэхпит хайдах туттургутун уонна эти араас ссылкалары хайдах оҥорору, Инстаграмы кытта хайдах үлэстиири иһин үөрэтиэхпитин баҕарабыт. Онно төһө билэһэҕит? Аха. Үчүгэй. Хандах хайдах кэмҥэ хаһан үөһүөххэ үөрэнэргит удобнай до обеда, после обеда? Уже быһылга да? Ага, хубу хубу хубу. После обеда. Үөрэтэбин? После обеда дьон сылдьыбаттар да, миэхэ до обеда Э, биирдэ киирдэ. С утра үчүгэй буотахта. С утра ордук буолуо диэбэт да. Потому что Эбиэттэринэн некогда диэбит. Практически үөрэтээһиҥҥэ, потому что блин, отчет он эмиэ диэхпит, ол иһин кылгас кэмҥэ киирэр. Ким кыайан киирбэтэх холобур итиннэ сайка киирэн видеозапись баар буолла, онон көрүөххүтүн сөп, но киирэн практически үөрэнэргитигэр сразу ыйытыылаах буоллаххытына ыйтан иһэргитигэр бэйэҕитигэр үөрэнэр. Посещение өтөбүллэригэр хочу дии. Конечно, посещение атаһара эбиллэр. Мин бэһэ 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 көрбүтүм хөп миэхэ холобурун обращение дэнэр ити сайт киэн онтукам уже 5000-тан таххыбыт этэ бу бу сылга. Мощный дии. Ага. Статистикаҕа итинник сразу эбиллэр. Уонна ити били прокультурга ону арыйан көрдөрүү Мария Ивановна прокультурга холобурун итини киирдэҕинэ ити били ити сайт рейтинэ ити хибилин икки сайта билиннэ уже хөп хунтар хунтар сыбыысиинэн уже рейтинговайга уже үөһэ тахсыбыт этэ. Так, тоқтаа кыптырдык кэтэһинэрэ кыайан киирэбин да. Мен били атын компьютерга олоробун ол иһин бэйэм кыайан холбоммокко. Инстаграм кыттыҥ гыннахпытынан иккиэннэригэр таххарда. Инстаграм пока обращение киирбэт соцсетьтер пока киллэрбэттэр В смысле, ити сайтка привязанный буоллаҕына? Нет, нет. Теперь наполняй дигин бэйэҥ. Ол атын соцсетьтерга бииргэ киирэр туох программалар бааллар, но они платные. Инстаграм оппокка лучше сайт кугон боччу. Да, Инстаграм. Ол Инстаграм гынан били анонс туурар курдук. Ага. Сайтка материалы бараңын, онно ссылкалыыгын. Эп сайтын келин Инстаграм. Онон ыытан кэһэр. Ошоно через Инстаграм эйэхэ пользователларыҥ сайтка киирэллэр. Хорошо. Дьэ, бэсикин тоҕо ыйытыылаах? Кэпсэтэн иһэбит, активно кыттабыт. Библиотекалар интернет скороһын түргэтэтэргэ, э, түргэтэн фильтруан тарифын уларыттарарга биһиэнэ чараппааха дьоло электронный почта нэһиилэ аһархала. Ньургуяна гена хена лимит без лимитту. Кого Гена лимит? без лимит он холбаммыта эрээри тарифын былыргын олоробун, инникына вообще жаабын. Бу билигин эмиэ ылтыйаннан олоробун, бу интернетим вообще үлэлээбэт үтүөбүт Ылтые түргэн курдук наоборот. Ылтые түргэн курдук аха. Жапон холба. Онон филиаллар интернеппитин скороһан тарифпытын уларыттарыахпытын наада быһыылаах. Жапон килбиттэр. Эһиги бюджетка Вообще дьиҥинэн библиотекалары ити бесплатныйга туруортарыха киллэртиэххэ наада. Көстөр да? Көстөр. Хас сайтка бу прокультура диэҥҥэ диэн платформа буолар да? Буолар да, Онно счетчига буллаан бу манна ааҕаллар буолар, э? Портал. Ага. Вот. Посещаемость көрөбүт. Допустим, вот сайт детской библиотеки, да? Манна буоллаҕына ыйынан сылдьар бу. Э? Ыйынан холобур буоллаҕына бу ыйга бүгүн хасыһый 20-я, визит 699, посетители 512. Э? Ага. Вот. Ярмарка библиотечных идей и принципе счетчиктаах. Ол иһин бартын через сайт ыытабыт. Холобур, бу хаһан туруттарытын хонсаат туруттарбытын счетчигын уже визит буоллаҕына бу 105 посетитель бар. Визиты и посетители. Просмотры там. Бүгүҥҥү вебинар гена уже эти төрдөн биэһинэн киирэ сылдьар. Төрдөн биэһинэн киирэ сылдьар. Бу через этот сайт төрдөн биэс киһи киирэн киирэн ааспыт. Бу мантыка Эти сайт оҥоһуннахпытына сразу них счетчиктан да? Или потом? Ага, обязательно про культуру сразу регистрацияланыахха надо. Через онон эрэ барар дии. Через про культуру. Атын счетчиктары ылыннахтар. Вот. Это Кемпингяйская библиотека. 240 уже вот, на сегодняшний день. Быйга улахан көрүлээбэтим ааспыт ыйга миэхэ икки тыһыынча этэ. Вот, ладно, бухалыга буйга турар декабрьнан Так, вот головной сайт. Вот, 315, 380 бу счетчикка цифра вот уже так которая. Вот ол иһин ити билигин бу хааччах кэмигэр, во-первых, и во-вторых, это государственное требование сайт Ити счетчик счетчик араарарду тугу статистиканнан холобур хаастарынан игин барыта биир буолар дии. Мантыка туохха киирэн буол удаленное обращение диэн Итиннэ көрүҥэр манна ити социальные сети диэн баар көрүҥэр Мария Ивановна эти социальные сети диэн баар э Аха итиннэ киллэртэриллиэхтээх буолаҕыт аккауннары оччоҕуна холон Инстаграм гениҥинэ автоматически привязанный буолар быһылаах. Холобур, Татьяна Ивановна, ваш бу ВКонтакте подключен? Аха. Но холобур, эн ити ол ВКонтакте-нан тарҕатарыҥ буолуо, манна статистика көстүөхтээбитэ буолуо. Я так думаю, что Инстаграм тоже манна киириэхэ буолуо. Аха, оччоҕуна хайанар быһылаах ону мин били ити боруобалаан көрбүтүм просто одноклассники тоҕоро таһаара эспит. А так а так если честно олонно эмиэ били контент угуоххун наада оччо биирдэтиннээҕэр. Ону если честно мин ВКонтакте контент вообще не заполняю. Мгм. Оччоҕуна хаһан үөрэнэр буоллубутуй кэлэр нэдиэлэттэн да? Бу неделяҕа. Отчет. Отчеттар кэлэллэр дии билигин. Скорее Аа, всего, да. Ыҥырыктаах отчеттар күүтэллэр да. После отчетов это уже будет после Нового года. Наҕараадалар. Туох диигитий? Хата эһигиттэн туох хаһан бэлэммитий диигит хаһан үөрэнэбит диэтэ. Отчет кэннэ Кэлэр сылтан, кэлэр сылтан кыргыттар. Билигин бар отчет Да биэдэ биир чаас иэн олоруохха. Уох уох кэлэр сылтан кыргыттар. Билигин арадьаа хаалдахпыт хаҥа дьылга бар умнан кэбиһиэххит. Киһи тарбаҕын уурбата даҕаны батын сразу умнар. Онон биһиги үчүгэй дьарыктаныахпытын наада. Иччэ дьону үөрэттэрин көрдөһөн бараммыт табаарыстар. Токкуйда. Үөрэн эмма сразу киллэрэн аһата сайт. Да, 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 оннук. Билбэтим, до Нового года мы не дышим же. Үлэ отчет работа, үлэ бит элбэх да. Элбэх. Ага, до Нового. Ага, свежий, свежий, свежий силанна киирехай. После Нового года. Да, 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 свежий, свежий күүһүнэн киирехайын кыргыттар. Иччэ шугайды хаян бараммыт Да, новогодние, новогодние каникулы бар, он на долларын үөрэниэххэ почему бы нет? Э, онно хуохпут, хуохпут онно. Кибere хуаға болу. Хайда онно олоруох. Оччоҕуна хуох дьоннор уже в записи көрүөх, оно же будет записываться. Э, чэ хайда выходной Бырааһынньык, бырааһынньык өрө бөрүн туохтан хынньана түһэ хайын кыргыттар манта. Бу тэрилэтэ. Начаана хаҥа дьылтан тахсааттаҕаны хаһаска десятого Да, да, можно, можно. Ага. Очо түбүллэ да түһүөхпүт иҥин маалаһайгаммыт дьоннор да хайа. А там уже аттестация светит. В феврале Ничего, ничего. Аттестация мартовская дыра. Уһаатаҕына неделя, ну пять. Онуоха хадылы морально бэлэмнэнэбит по биһиги утугуохтаахпыт туох укулуон ууран үөрэниэхтээхпит диэмиддэр да билигин уонна үөрэнэ сылдьабыт төбөбүтүнэн сразу хаҕалыыр курдук сразу быка зарагаалар курдук Дата эһиил бюджеккети сайт киллэрээһини килбэтэ да индиэххин. Оннук барыбытыгар хаата. Ой улахан таһидэстар хиригэр ди. Аха. Арабик. Ну, вряд ли ол туох и так бюджеттин кыравай улаахпат да туох кэнэ мин анабар хас библиотека бар да это будет. Көрөн кэһиэхтэх балаап друг баар туох хач көрөн кэһиэхтэрин хеппа. Барыта Атын бэт улуустарын гыммыттар дии. Теперь Биһиэхэ холобура аттара. Администрацияҕа чөкөлбөт. Администрацияҕа чөкөлбөт. Атын бэт туһунан тэрилтэҕэ. Администрация көрбөт биһиэхэ эмиэ. Надо было. Так, уонна ким туох этиилээҕи оппут семинар туһунан мин бэйэҕэ тиэртылабыт ылынныгыт хаҥа ити холобур проект проект киирэн эрэригэр игин үлэлэһиэхтэрэ диэн эрэнэбин сайтпытыгар эмиэ бары бииргэ сообща үлэлэһиэхпит диэн биһи бэйэбит өттүбүтүттэн мин бэйэм өттүбүттэн эмиэ үлэлэһиэҕим диибин онтон эһигилэ өттүбүттэн обоюдный ответ баар буолар инин уонна ким туох этэрдээх семинар түмүгүнэн Мария Ивановна аҕа хаҥа үлэҕэр ситиһиини инники баран иһэргэр. Ситиһиини. Спасибо. Хаga коллегаларбыттан элбэх үөрэниэм диэммин үөрэнэбин. Интириэһинэй туһалаах семинар буолла уонна инникитигэр итинник туохтар туһалаах сүбэлэ сүбэлэр кэлиэхтэрэ диэммит эрэнэбит. Эт, Бу хеминер запиһин материаллар угарың, то если кому что непонятно, көрөбүт. Ага, материаллар, семинар, материаллар бас нуох презентации, там методические рекомендации, бар тест постепенно. Эбеккерне доступный болуға. Ну, к вечеру будет. Вот, онна сидати ситиһиилэри. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Диэри. Көрсүөххэ диэри. До свидания. До свидания. Отключите. Все записывается.